Cwmpawd, please. Lots of background noise. Croeso, welcome. Love da, Siwmai. Okay, yes. Based at the Air Force Base there, Tinker Air Force That's amazing. Very good. You can stretch it. You have a good night's rest? Yes, very good. Oh, yeah. Okay. I'm Jim. I'm Doris. Hi. Yeah. Yes. These folks have been home. And it should tell you it's G103. That's the only channel until we program them on. Anyway. So third button on the right, press it once, and it should say G103, and a blue light appears on the top. Third button down on the right. With the little holes on the inside. Right, and if you say
bore da, croeso cynnes I chi I roedfa bore yma yn enw'r Arglwydd Iesu Grist. Mae'n hyfryd cael cyfle ar ddechrau'r wythnos I addoli gyda'n gilydd. Fe chi'n gweld Emyr sy'n arwen ni, yn un dymuno bendydd Duw'n arbennig ar Emyr y bore yma. Croeso cynnes os chi'n ymweld â ni hefyd. I hope that was translated for you. A very warm welcome for those of you who are visiting us from America. I mean, America's a big place, isn't it? So Oklahoma, but I know Oklahoma is a big place as well. But I can't go any further than that, I'm afraid. But we've been going through 1 Corinthians in the morning, and recently Emyr was reminding us how we are brothers and sisters in the Lord. We are one body under Christ's headship. And we welcome you as brothers and sisters in the Lord and pray that you would feel that you're part of our family today in our services, but also the next few days as you spend time with us and get to know us, and as we get to know you and hear of the Lord's work in your lives and in the church, the churches that you represent, and as you learn also about the Lord's work in us and in the church here. A very warm welcome to you this morning. We pray that God will bless all of us together. Nifer o goeddiadau, cofiwch bod y baned ar ôl roedfa, ac yna ni'n mynd I gael cinio gyda'n gilydd. Chi'n cofio mae Eglwys Bethel just lan yr hewl fan hyn, ac mae yna neuadd yn y cefn, a ni'n mynd I ymgynnull fanna am ginio gyda'n gilydd nes mlaen. Ac yna hefyd pnawn mae'n tro ni I wasanaethu yn y tabernacl. Ni'n bod yma gwaith da sy'n mynd mlaen fanna yn edrych ar ôl y bobl sy'n yn troi mewn I gael bwyd a diod, pobl anghennus. Felly cofiwch am y gwaith yna, mae hynny am 3 o'r gloch y prynhawn yma. Ac yna, hynno ni'n cael cyfarfod, mae rhywfaint o wahanol am 5 o'r gloch fan hyn. Ni'n mynd I gael oedfa cawl a chan. Felly mae hynny am 5 o'r gloch y prynhawn yma. Ac yna gan bod ymwelwyr gyda ni, y bwriad yw yn y bore mynd ar daith weddi o gwmpas yr ardal le mae'r adeilad, cyfle I gofio am yr ardal yma ac I ddwyn yr ardal yma mewn gweddi at yr arglwydd. Bydd fwy o fanylion ar union amser, ond bore fori fan hyn. Ac yna nos Fawrth, does dim cwrdd gweddi fel y cyfri, ond ni'n mynd I gael noson Americanaidd. Eto yn neuadd Bethel rhwng 6 a 8. Felly cofiwch ddim fan hyn am 7:45, ond 6 o'r gloch yn neuadd Bethel. Nos Iau, bydd Wyn yn trafod, does dim nos Iau hyn, wythnos plant ar gyfer trafod enmyn, ond wythnos Gyrannol, mae'n siŵr. Ac yna, cofiwch bod Casgliad y Mis yn mynd at waith Emyr James. Dyma'r sil ola ble mae cyfle I roi, felly cofiwch am hynny. Mae yna rhai hefyd I dangos diddordeb neu cais I gael I bedyddio. A mae hynny yn thrill I ni yn amlwg fel eglwys. Os ydych chi heb gael eich bedyddio, a mae diddordeb gyda chi wneud, os ydych chi weld Emyr, a gael sgwrs gyda Emyr, neu un o'r uniriaid byddwn ni'n gwerthfawrogi hynny, ond y gobaith yw yn y dyfodol agos bod ni yn cynnal oedfa bedydd. Ac yna, sy'n nesaf, os dwi wedi mynd, bydd Emyr eto yn arwen ni yn y bore a'r prynhawn, a bydd yna oedfa gymyn gyda ni yn y bore, yn cyfle ni gasglu yn hyd I dathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd. Dyna'r coeddiadau. Dyna ni ddechrau'r oedfa'n iawn a troi at yr arglwydd mewn gwir. O Dduw mawr, ni'n diolch I ti y bore yma bod ni'n dod at Dduw sydd yn hael, sydd dros ben llestri yn dehilioni di, tuag ato ni. Ni'n diolch I ti pan bod Crist yn bwydo, bod e ddim yn bwydo 1 person, ond mae'n bwydo 5,000 a mwy o bobl. Ni'n diolch I ti bod ti ddim yn unig yn rhoi rhoddio ni, ti'n rhoi dy fab dy hun I ni. I farw ar groes yn lle ni, ti'n cyfiawnhau ni,
Ti'n rhoi maddeiant pechodau ni. Ti'n rhoi yr ysbryd glân yno ni a gyda ni. O Dduw, ni'n diolch i ti, bod ti'n ddiw sydd wrth dy fodd yn rhoi. Adlwydd, ni'n gwybod ni'n heiddi dim o dy lawr di. Ac eto ni'n gallu diolch i ti. Heddi am y dydd hwn, y dydd saboth i osod o'r neilltu i addoli di. I drilio amser gyda dy bobl di, gael blas o'r hyn i ti wedi paratoi cyfle gyda ni i brofi y dyfendir di o dan dy air di. Ac ni yn gweddio adlwydd, yr oedfa gyfan y bore yma. Y canu, y gweddio, y darllen, y gwrando'r dair di. I gyd yn gwneud gwaith yno ni trwy'r ysbryd glân ac yn dwy'n clod i dy fab yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni gweddio am nerth yr ysbryd wrth i Emyr yn arwen i bore yma. Iddo fe ac i ni, a bydde ni Iesu Grist gael ei olseddu, bod ni'n gosod y gorol ar ei ben ni, ein capten yma. O Dduw, bydde fe i gael y gogoniant i gyd, a ni gofyn hyn i enw a'i heiddiant i. Amen. Diolch Rodri. O bore yma, ni'n mynd i feddwl tipyn am y Beibl fel gair Duw, datguddiad Duw. Duw yn siarad gyda ni trwy y Beibl. Ond ni'n mynd i ganu yn gyntaf am gair arall, yr arglwydd Iesu Grist wrth gwrs, y gair a ddaeth yn gnawd, y datguddiad pennaf yna o gariad Duw bod Iesu wedi dod i'r byd. Ti yw'r gair oedd o'r dechreuad, gyda'r tad cyn bod y byd. Roes dy ser a'r holl blanedau yn ei lle cyn dod i'r cryd. Ac ymlaen. Nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd.
A ni'n troi bore yma i 1 Corinthiaid pennod 15. Fan nath Rodri ddweud yn gynharach, ni wedi bod ers spel yn gweithio'n ffordd trwy'r llythyr yma, llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Ni wedi cyrraedd pennod 15 lle mae Paul yn delio gyda problem arall yn yr eglwys, problem am camddealltwriaeth ynglyn â'r atgyfodiad. Ond fel nes i esbonio wythnos diwetha, be ni'n mynd i wneud am chydig bach nawr yw jyst arafu lawr a treulio sawl wythnos nawr yn yr adnodau cyntaf yma, adnodau 1 i 11. A reswm i eisiau gwneud hynny yw oherwydd mae Paul yn dweud yn adnod 3, yn y lle cyntaf, traddodais i chwir hyn a dderbyniais. A pan mae'n gweud yn y lle cyntaf, be mae'n golygu yw dyma nid y pethau cyntaf yn amserol nes i weid wrthych chi, ond dyma'r pethau pwysica, dyma'r pethau canolog, dyma'r pethau hanfodol. A nath e'n haro i ychydig yn ôl, fi'n credu wrth i ni edrych ar yr adran yma, ni'n gweld ar y fengil, ond ni'n gweld hefyd beth mae'n golygu i fod yn efengylaidd. Mae rai o'ch chi'n gwybod falle, oedd na awdur, dyn o'r enw David Bebbington, di mynd ati i drio diffinio beth yw efengylaidd, beth ni'n golygu pan ni'n gweud fod rhywun yn efengylaidd. A nath e nodi 4 peth, 4 ffocws i bobl efengylaidd. Yr 4 peth yma yw y Beibl, y groes, bywyd newydd a gweithgarwch. A fi'n credu bod ni'n gallu gweld y peth yma i gyd yn adnodau 1 i 11. A felly bore yma ni'n mynd i ffocysu ar y cyntaf ohonyn nhw, sef y Beibl, gair Duw. Ond nawn ni ddarllen adnodau 1 i 11 dyn gilydd. Yr wyf am eich atgoffa gyfeillion am yr efengil a bregethais i chwi, ac a dderbyniaso chwythau. Yr efengil sydd yn sylfaen eich bywyd ac yn foddion eich iachawdwriaeth. A ydych yn dal i lynu wrth yr hyn a bregethais? Onid yn ofer y credaswch. Oherwydd yn y lle cyntaf, traddodais i chwi yr hyn a dderbyniais. I Grist farw dros ein pechodau ni, yn ôl yr ysgrythyrau. Iddo gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd, yn ôl yr ysgrythyrau. Ac iddo ymddangos i Ceffas ac yna i'r 12. Yna ymddangosodd i fwy na 500 o ddilynwyr ar unwaith, ac y mae'r mwyafrif ohonynt yn fyw hyd heddiw, bod rhai wedi huno. Yna ymddangosodd i Iago, yna i'r holl apostolion. Yn ddiwethaf oll, fe ymddangosodd i minnau hefyd, fel i ryw erthyl o apostol. Oherwydd y lleiaf o'r apostolion o'i fi, nad wyf deilwng i'm galw yn apostol, gan i mi erlyd eglwys Dduw. Ond trwy ras Duw, yr wyf yr hyn ydwyf. Ac ni bu ei ras ef tuag ataf yn ofer. Yn wir, mi lyfuriais yn helaethach na hwy i gyd. Eto, nid my fi, ond gras Duw a oedd gyda mi. Ond pryd bynnag ai my fi a'i hwy, felly yr ydym yn pregethu, ac felly y credaswch chwythau. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu emyn efo'n gilydd nesaf, emyn ddigon syml. Dyma Feibl annwyl Iesu. Dyma rodd dy heilaw Duw.
Dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled erchyll gafwy draw yn Eden drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd, trwy adnabod Iesu Grist. Yn ei sefyll i ganu. Gael stori'r plant nawr, mae Gwydion yn mynd i roi stori i'r plant. Mae yn wylio ysgol yn dweud, sy'n lot i ffwrdd. Mae gen i quiz i chi heddi. Fi eisiau chi... Wel, na ddangos na. Dwi ddim yn quiz hynod i ddiddorol. Ond fi eisiau chi ddyfalu am bwy mae'r llyfrau ma'n sôn amdano. Okay? Yr un cynta, pa'n yw'r un cynta? Hwn fi'n credu. Molly. Llyfr am bwy yw hwnna. Ti'n gwybod? Ar y cliw i ti. Ie, da iawn. Llyfr am Jack a Jock yw hwnna. Llyfr am bwy yw hwnna. Sidan. Pwy oedd Sidan? Ceffyl, ie, da iawn. Llyfr am bwy yw hwnna. Ie, y bigail bach. Sut ydych chi'n gwybod? Ie, mae'n dweud am yr llun arno fe. Sori, pwy yw hwnna? Jackie. Reit, un mwy, bach yn fwy anodd nawr. O, llyfr mawr. Am bwy mae hwnna? Thomas Charlies, ie. Da iawn. A chi'n gwybod pwy sgwennodd yna? Dad Cu, Gwennan, a Dyfan, Rods, a Bedwyr. Pwy ysgrifennodd hwnna? Am bwy mae ti sy'n iawn, sori. Ie, am bwy mae hwn yn sôn, fel o'n i'n gwybod, wel, Jackie oedd hwnna, y bigail bach yw hwnna, Sidan, Jack a Jock. Mae hwn, y Beibl yma, yn sôn am Iesu Grist. Dyna'r prif beth am hwn. Mae'n sôn am Iesu Grist. Pryd nath Iesu Grist ddod i'r byd? Yn y Hen Testament neu Testament Newydd? Yn yr un arall. Testament Newydd. Yn y Testament Newydd, ddath e. Hen Testament, wel, lot o lyfr yn yr Hen Testament, yn sôn, mae un yn mynd i ddod. Watchwch mas, bydd e'n wych, bydd e'n hyfryd. A'r Testament Newydd, mae Iesu Grist yn dod, a ni'n clywed am hanes Iesu Grist. Ond mae'r Beibl i gyd, really, yn sôn am Iesu Grist. Pwy ysgrifennodd hwn? Da iawn. Ie, Duw. Ie, Duw ysgrifennodd e. Wel, ti'n iawn, achos... Wel, lot o ffrindiau Duw, lot o bobl oedd yn caru Duw, ond mae Duw yn rhoi ei ysbryd iddyn nhw, ac felly, mae hwn i gyd, ni chi dweud, pwy sgwennodd e? Duw. A chi'n gwybod, ni'n aml yn anghofio hwnna.
Mae John Aaron, dad ci, Gwenna'n draw fyna. Mae'n ddyn ddyflu, ond mae'n ddyn hyfryd, ond mae'n neud mistakes weithiau. A dwi ddim yn uwch na pobl eraill, ond mae hwn yn special. Duw sydd wedi sgwennu hwn. Felly, pan mae dad a mam yn darllen hwn gatre, be ddylech chi'n neud? Gwrando. Bydd dad yn pregethu mewn dipyn bach. Falle byddwch chi ddim yn deall popeth, ond triwch wrando, achos Duw sy'n siarad. Duw sy'n siarad yn ei trwy fan hyn, a'r prif beth mae Duw yn dweud yw, Iesu Grist, ni newydd ganu, dyma feibl annwyl Iesu. Dyma rhodd anreg oddi wrth Dduw. A felly pan i chi'n cael cyfle i ddarllen y Beibl, neu dad a mam yn darllen y Beibl i chi, triwch wrando. A chi'n gwybod, mae e'n special, achos mae rhywbeth, fi'n defnyddio'r gair yn ddysgu nawr, ond mae rhywbeth magic. Achos mae Duw yn dweud, yn Hebreaid, mae Duw yn dweud, mae'r gair yma yn fyw ac yn rymus, yn gryf. So pan ni'n darllen dwi ddim fel pob llyfr arall, mae Duw yn gallu siarad. A falle pan byddwch chi'n gwrando, dad neu mam yn darllen y Beibl adre, neu chi yn darllen y Beibl, dylech chi fod, beth sydd gyda Duw i ddweud wrtho fi heddiw? A dyle fi fod rhywun peth, pan i fi'n darllen y Beibl, neu pan ni'n gwrando, dyle ni feddwl, beth sydd gan Dduw i ddweud wrtho fi heddiw? Bydd dad yn pregethu mewn munud, a dyle ni gyd fod, beth sydd gyda Duw i ddweud wrtho ni heddiw trwy rhywun draw fyna. Dad digwydd bod. Ond Duw sy'n gallu siarad trwy y Beibl. Felly, pan i chi'n cael cyfle, darllen y Beibl, gwrando, triwch eich gorau i wrando. Achos mae'n bwysig, ac yn sôn yn benodol am Iesu Grist. Na i weddio, a dwi'n gylchu fynd nôl, ia? Ni weddio. O Dduw, helpa ni, please, i sylweddoli mor hyfryd yw e cael dy air di yn ein iaith ein hunain. Helpa ni i ganolbwyntio pan bod y gair yn cael ei esbonio a'i ddarllen. Ac o Dduw, siarad â ni hyd yn oed heddiw os gweli di fod yn dda, am bod ni'n gofyn hyn yn enw. Yr un mae'r Beibl yn sôn mwy amdano, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr. Wel, cyn bod ni'n canu eto, na ni gael gair arall o weddi. Arglwydd ein Duw, mawr yw ein braint ni. Ein bod ni'n gallu dod bore yma i wrando, nid ar eiriau dynol, ond ar dy air di. Nid ar syniadau a doethineb pobl, ond arglwydd ar yr hyn rwy ti wedi ei ddweud, yr hyn rwy ti wedi ei ddatguddio i ni. Dad, ni'n diolch i ti am hyn. Heb dy fod ti wedi siarad, arglwydd byddwn ni ar goll. Ni'n gwybod fod dy air di fel lamp i'n traed ni, golau i'n harwain ni, ac arglwydd ni'n gwybod heb y Beibl arglwydd, byddwn ni ar goll. Byddwn ni'n gwybod efallai rhywbeth ohono ti bod na Dduw mawr sydd wedi creu yr ser a'r planedau a'r byd yma. A dar byddwn ni'n gwybod hefyd rhywbeth o'n hangen ni, yn gallu gweld bod na broblemau yn y byd ac yn gwybod ein euogrwydd ni a bod ni yn frwnt ac yn euog. Ond arglwydd, heb dy fod ti wedi siarad, heb bod yr arglwydd Iesu ei hun wedi dod i'r byd, heb y gair yma sy'n dweud wrthyn ni amdano fe, arglwydd, byddwn ni ar goll. Bydde dim gobaith gyda ni. O, diolch i ti felly, dy fod ti wedi siarad a dy fod ti yn dal i siarad. I ni'n gofyn i nawr, y bydde di yn siarad â ni. Bydde pob un ohono ni yn cymryd sylw, yn gwrando'n astyd. Ond arglwydd y byddwn ni trwy dy ysbryd glân di yn
ymwybodol dy fod ti dy hun yma ac yn ymwneud â ni. Arglwydd ni'n diolch i ti. Fel ni wedi cael yn atgoffa'n barod bod yr eglwys yn un corff a Crist yn ben ar y corff hwnnw. A ni'n diolch i ti felly am frodyr a chwiorydd o ben draw'r byd. Diolch am ein partneriaeth ni yn yr Efengyl. Ni'n diolch i ti bod dy holl bobl di yn un teulu'r ffydd. Dad, ni'n gweddio bydde cael amser gyda'n gilydd bore yma ac dros y dyddiau nesaf yn fendith i ni gyd. Ac arglwydd ni'n gweddio bydde di yn defnyddio ni, arglwydd heno ac yn y dyddiau i ddod. Ni'n gweddio bydde yna pobl yn cael clywed amdano ti ac yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. O da, derbyn ni nawr felly. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Ni ganio'r atodiad nesaf, rhif 2. Arglwydd tyrd a llefara di, wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. Yn ei sefyll i ganu.
Dysach chi'n mynd ac yn edrych ar gyffes ffydd yr eglwys hon, beth i ni'n credu fel eglwys, bysach chi'n gweld fod e'n dechrau fel hyn. Derbyniwn yr ysgrythyrau sanctaidd, fel ei rhoddwyd hwy gyntaf, yn air anffeiledig Duw o ddwyfol ysbrydoliaeth, gan ei cydnabod fel ein unig awdurdod ym mhob peth a berthyn i ffydd a buchedd, credwn yr athrawiaethau a ddysgur ynddynt gan gynnwys yn arbennig y rhai a ganlyn, a wedyn mewn ffordd mae'r cyffes ffydd yn dechrau. 1, 2, 3, y pethau penodol ni'n credu, ond mae'n drawiadol, mae'n bwysig, gyntaf i gyd. Lle ni'n dechrau, beth yw'r sail, beth yw'r sylfaen, o le mae'r athrawiaethau a'r pethau ni'n credu yn dod, maen nhw'n dod o'r ysgrythyrau sanctaidd, o'r Beibl. Os chi eisiau gwybod beth yw hi i fod yn efengylaidd, beth ni'n golygu efo'r term yna, os chi eisiau gwybod beth i ni yn credu fel eglwys, y lle i fynd, y lle i ddechrau, yr unig le i ddechrau yw yn y Beibl. Dyma gair anffeiledig Duw. Dyma yr awdurdod am popeth i ni'n credu a popeth i ni yn ei wneud. Nawr, wrth i ni fynd trwy'r llythyr yma, llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, ni di gweld mae dyna yw agwedd Paul hefyd at yr ysgrythyrau. Nes i ddechrau mynd trwodd i gyfri a nes i just colli count yn y diwedd. Sawl gwaith mae Paul wedi defnyddio'r geiriau yma. Mae'n ysgrifenedig. It is written. Mae'n ysgrifenedig. Mae'n ysgrifenedig. Ac yna yn dyfynnu o'r Hen Testament. Wrth iddo fe fynd trwy yr pynciau gwahanol yma, wrth iddo fe ddelio gyda problemau y Corinthiaid, wrth iddo fe ddelio gyda'r holl beth yma dro ar ôl tro, lle mae'n mynd yn ôl, neu beth mae'n defnyddio i gadarnhau yr hyn mae'n dweud, wel, gair Duw. Chi methu osgoi'r ffaith fod Paul yn gweld gair Duw fel datguddiad unigryw, wedi ei roi nid yn unig i'r gwrandawyr cyntaf, mae'n dyfynnu ohonyn nhw, a nid yn unig i'r Corinthiaid, ond i bawb, i ni hefyd yma, bore yma. Dyna pam fel eglwys i ni yn ymroi i gadw'r Beibl yn y canol. Achos ni'n credu wrth i'r Beibl gael ei ddarllen ac wrth iddo fe gael ei esbonio yn gywir, mae llais Duw yn cael ei chlywed. Mae'n bwnc mawr, mae'n bwnc pwysig. A mae'n lot fwy i'w ddweud, ond fi eisiau tynnu allan bore yma 3 pheth. O'r hyn mae Paul yn ei sgwennu fan hyn, i ni angen sylweddoli am y Beibl. Y peth cyntaf yw fod y Beibl yn air ysbrydoledig, an inspired word of God. Mae'n air ysbrydoledig. Dwchwch eto ar adnodau 3 a 4. Oherwydd yn y lle cyntaf, traddodais i chwi yr hyn a dderbyniais, i Grist farw dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythyrau. Iddo gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau. A ni bron gallu neidio dros hynny, yndyn ni'n cymryd hyn yn ganiataol, ond mae'r gair yna, ysgrythyr, mae'n bwysig, yndyn ni, mae'n cyfleu rhywbeth. A gweud y gwir, fi'n meddwl mae'n cyfleu 2 beth i ni. Gyntaf gyd, mae'n cyfleu y ffaith fod yna neges. Neges gan Dduw. Dyna yw'r Beibl, gair gan
Dduw. Mae'r hyn sydd wedi cael ei sgwennu lawr, yr hyn sydd wedi cael ei ysgrifo yn yr ysgrythyrau, mae'n gofnod o neges sydd yn deillio yn niw. A felly ni'n gweld Paul mewn man arall yn sgwennu hyn. Mae'n sgwennu at Timotheus. Mae pob ysgrythyr wedi ei hysbrydoli gan Dduw, ac yn fuddiol i hyfforddi a chyryddu a chywiro a disgyblu mewn cyfiawnder. Y syniad yna o hysbrydoli, o wedi anadlu allan. Hynny yw, nid just geiriau yw'r rhain sydd wedi ymddangos o nunlle, na neges gan Dduw yw'r Beibl. Ond wrth gwrs, mae'r geiriau yna wedi cael ei ysgrifennu lawr. Mae'r ysgrythyrau wedi cael ei ysgrifennu. Gan bwy? Wel, gan ddynion. Gan bobl. A felly yn ail 4, ni'n darllen hyn. Sylwch ar hyn yn gyntaf. Nid yw'r un broffwydoliaeth o'r ysgrythyr yn fater o ddehongliad personol, oherwydd ni ddaeth yr un broffwydoliaeth erioed trwy ewyllus ddynol, pobl oeddent a lefarodd air oddi wrth Dduw wrth gael ei hysgogi gan yr ysbryd glân. A felly mae jyst y gair yna, ysgrythyr, yn cyfleu hyn i ni, fod yna neges gair wedi ei ddod, ei hysbrydoli gan Dduw, a'r gair yna wedi ei ysgrifennu lawr gan ddynion. Nawr, wrth gwrs, mae pob yn hyn yn siarad am yr Hen Testament, a fel Cristnogion, i ni nawr wedi derbyn datguddiad cyflawn yn dod trwy yr arglwydd Iesu Grist. Mae gennym ni'r Efengylau sy'n sôn amdano fe, mae gennym ni llyfr yr Actau a'r Epistolau a'r datguddiad, i gyd yn rhoi'r cofnod yna o Grist a'i waith. Ond nag yw hynny'n ryfeddol. Oedd Gwydion yn cyffwrdd ar hyn efo'r plant. Nag yw'n wych bod yny'r llyfr yma, bod Duw wedi siarad. Weithiau mae wedi siarad trwy llais, hynny oedd yr proffwydi yn clywed llais llythrenol ac yn cofnodi'r geiriau yn uniongyrchol. Weithiau oedd Duw yn siarad trwy perthynas Paul gyda Corinthiaid neu Timotheus neu rwy sefyllfa arall, ond mae Duw wedi siarad. A mae'r geiriau wedi cael eu cofnodi, a mae Duw heddi yn siarad gyda ni. Trwy'r 66 llyfr unigol yn y Beibl, trwy'r ieithoedd a'r genres, yr arddulliau gwahanol, trwy'r canrifoedd, yr gwledydd a'r diwylliannau gwahanol, mae'r cwbl yn ysbrydoledig wedi dod o'r un ffynhonnell, yr un awdur sef Duw ei hun. A falle bydd rhywun yn gofyn, wel, siwr i chi'n gwybod? Siwr ni'n gwybod fod hyn yn air ysbrydoledig gan Dduw? Wel, y prawf, mewn ffordd, yw bod y pethau yma wedi cael eu cyflawni. Ond efe, dyna oedd y prawf yn yr Hen Testament, os ych chi eisiau gwybod ydy proffwyd yn broffwyd go iawn, ydy'r hyn mae'n dweud yn cael ei wireddu, a dyna'r prawf i ni. Ydy be mae'r Beibl yn dweud wedi cael ei wireddu ar ateb yw, wel do. Nath Crist farw dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythyrau. Nath ei gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau. Na'r prawf, na'r cwestiwn sylfaenol yn dyfe, a nath Crist atgyfodi. Achos os nath fe nath ei gyflawni'r ysgrythyrau gyd. Ac os nath Crist atgyfodi, yna mae'n rhaid i ni dderbyn yr hyn mae e'n ei ddweud, nid yn unig amdano fe, a'i waith, ond am yr Hen Testament ac am bopeth. Dyma air ysbrydoledig Duw.
ynddo fe ni'n clywed llais Duw yn siarad i ni heddi. Ydyn ni'n byw fel petai hynny'n wir? Mae'n siŵr bod gen ni gyd rhyw drysor yn y tŷ adre, rhywbeth gwerthfawr, falle ddim yn werthfawr yn ariannol, falle rhyw gwerth sentimental neu beth bynnag yw, ond chi'n trysoru'r peth yna. Chi'n gwarchod y peth yna, chi eisiau gwneud yn siŵr bod e'n saff, a chi'n troi at y peth yna, yn edrych arno fe, neu'n darllen neu beth bynnag yw yn rheoledd. Efo dyma'n trysor penna ni. Na'r peth cyntaf, gair ysbrydoledig. Nawr, os yw hynny'n wir, wel mae rhywbeth yn naturiol yn dilyn, a dyma'r ail bwynt bore yma, mae e'n air awdurdodol. Mae e'n air awdurdodol. Yn yr adran ni'n darllen, dechrau pennod 15, mae Paul yn sôn am ei bregethu a'r apostolion eraill. Ac wrth gwrs, mae pregethu yn beth da, yn beth pwysig, byddwn ni yn dweud hynny, fi'n gwybod, ond mae'n wir, dyma sut mae'r neges yn cael ei lledu, mae pregethu yn beth da. A mae Paul yn sôn hefyd bod e wedi traddodi, hynny wedi pasio mlaen y traddodiad yma yn ffyddlon, a eto mae traddodiad yn gallu bod yn beth da, yn beth pwysig. Ond lle mae'r awdurdod, ar beth i ni'n pwyso, ar beth i ni'n dibynnu, efe pregethu? Na. Efe traddodiad, y ffordd i ni wedi cael ein magu yn y ffydd? Wel, na. Lle ni angen pwyso, lle mae'r awdurdod, lle i ni'n dychwelyd dro ar ôl tro i'r gair. Traddodais i chwi'r hyn a dderbyniais, i Grist farw dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythyrau. Yn ôl yr ysgrythyrau, ewch nôl. Mae Paul fel petai'n dweud, checwch. Dyna pam mae'n cyfeirio nhw nôl dro ar ôl tro at yr hyn sydd wedi ei ysgrifennu. Ewch nôl, achos dyna lle mae'r awdurdod. Y ffordd i ni fod i fesur unrhyw bregethu, y ffordd i ni fod i fesur unrhyw traddodiad eglwysig yw i ba raddau mae e yn seiliedig ar y gair. Mae popeth arall yn dod ar ôl hynny. Mae popeth arall angen cael ei bwyso a'i mesur o dan awdurdod gair Duw. Mae chydig bach fel, os allai roi esiampl, dychmygwch prosiect adeiladu. Chi eisiau codi rhyw adeilad, a fel arfer, os fi'n deall yn iawn, y peth cyntaf sy'n mynd i ddigwydd yw mynd y bensaer, architect, yn mynd i llunio plan, manwl o'r hyn sy'n fod i ddigwydd. Ac wrth gwrs, wrth i'r prosiect fynd ymlaen, beth sy'n fod digwydd yw bod y plans yna'n cael eu cyfeirio atyn nhw dro ar ôl tro ar ôl tro ar ôl tro. Dwi ddim fel, reit, wel dyna'r plan greiddiol, ond o'n i roi hwnna mewn cwpwrdd a jyst bwrw mlaen o'r geith yr adeiladwr wneud e lan fel mae y moyn. A geith y plymers a'r trydanwyr roi pethau fel maen nhw'n gweld yn dda. Na, ge. Na. Dilyn y plan. Ac wrth gwrs, wedyn, wrth i'r adeiladwr fynd ati i roi pethau ati gilydd, falle bydd yna rhywbeth, hang on, dwi'n gweud yn glir fan hyn. Ydy hwn yn y lle cywir? Mynd nôl at y plans. Neu falle bydd y gweithwyr eraill yn drysu, wel, sut mae hwn yn cysylltu efo hwn, a lle mae hwn angen mynd? Wel, ewch nôl. Nôl i'r plans. Nôl i'r awdurdod. Dyna sydd gyda ni fan hyn. Gair awdurdodol Duw. Wrth gwrs, dyw'r Beibl ddim yn sôn am bob mater dan hael. Dyw'r Beibl ddim wastad yn ateb y cwestiynau sydd gyda ni, mor frustrating mae hynny'n gallu bod, ond mae gair Duw yn ddibynadwy, mae gair Duw yn ddifau, mae gair Duw yn ddigonol. Mae'n dweud popeth sydd ei angen arno ni i gael bywyd. A felly, os yw Duw yn siarad gyda ni trwy ei air,
ysbrydoledig, beth ddylse'n ymateb ni fod? Wel, i fyddhau. I fyddhau. A'r peth sylfaenol mae'r Beibl yn dweud wrth bob un ohono ni bore yma yw hyn: edifadhewch a chredwch yr Efengyl. Eisiau clywed gair ysbrydoledig awdurdodol Duw i chi bore yma? Edifadhewch a chredwch yr Efengyl. Os chi heb wneud hynny erioed o'r blaen, dyma'r tro cyntaf i chi, ond gnewch edifadhewch a chredwch yr Efengyl. Ac os ych chi yn Gristion a chi wedi bod yn crwydro a di bellhau oddi wrth Dduw, edifadhewch a chredwch yr Efengyl. Ac os ych chi'n Gristion sydd wedi bod yn dal ati yn ffyddlon am ddegawdau, chi'n nesau at y llinell derfyn, edifadhewch, chredwch yr Efengyl, dalwch chi fynd. Mae hyn yn dod yn ei atyn pwynt ola ni'r bore yma. Un peth ola am y gair yma. Mae'r gair yn grist ganolog. Mae'r gair yn grist ganolog. Am beth mae'r gair ysbrydoledig awdurdodedig yma'n sôn? Mae'n sôn am Iesu. Dwchwch eto, adnoddau 3-5. Yn y lle cyntaf, traddodais i chwir hyn a dderbyniais, i Grist farw dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythyrau. Iddo gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau. Mae yna rhywbeth diddorol fan hyn. Fel wedes i, fel arfer yn aml iawn, mae Paul yn dweud mae'n ysgrifenedig ac yn dyfynnu. Beth sydd yn ysgrifenedig? Mae'n dyfynnu'n uniongyrchol o'r Hen Testament. Ond fan hyn, dyw e ddim. Mae'n dweud fod Crist wedi wedyn iawn, farw dros ein pechodau ni, a mae'n dweud bod wedi cael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau. A chi'n meddwl, wel, pa rai? Pa rai? Pa ysgrythyrau? Wel, mae lot o opsiynau. Yr opsiwn amlyca falle bydde rhywbeth fel Eseia 53 yn disgrifio y gwas, y Meseia sy'n mynd i ddioddau a cael ei gosbi ar rhan ei bobl. Y trydydd dydd gallwn ni droi at hanes Abram ac Isaac, neu mae yna ddyfyniad yn Hosea 6, neu mae dych chi Jona ymol y pysgodyn. Mae yna lefydd gwahanol gallwn ni droi, ond pa rai mae Paul yn sôn am? Fi weld y pwynt yw, yn fwriadol fan hyn, mae'n anelwig yn dydy. Pam? Achos mae'r holl bethau yma yn ôl yr ysgrythyrau i gyd. Mae'r wolaeth ac atgyfodiad ar arglwydd Iesu Grist yw stori fawr y Beibl. Y ffaith fod e wedi dod i farw dros ein pechod ni a cael ei gladdu ac yna atgyfodi mwyn rhoi bywyd tragwyddol i ni, dyna yw yr ysgrythyrau. I gyd, o'r dechrau i'r diwedd, fe yw y canolbwynt. Mae fel stick of rock. Sa'n gwybod chi'n cael hwn yn America, sori. Fel losin, hir, caled, a trwy canol mae yna lun o'r dechrau i'r diwedd. A dim os lle chi'n torri'r roc, yr un llun chi'n gweld yn y canol, dyma yw'r ysgrythyr, Iesu Grist. Yn aml iawn, pan ni'n darllen storis, ni'n rhoi'n hunan yn y canol yn dyn ni, fi yw'r arwr. Ond ddim yn y llyfr yma. Mae Crist yw'r prif gymeriad. Gwrandewch ar be mae Iesu Grist ei hun yn dweud. Ioan 5, adnod 39. Yr ydych yn chwilio'r ysgrythyrau oherwydd tybio'r ydych fod eich chwi fywyd tragwyddol ynddynt hwy. Ond tystiolaethu amdana fi mae'r rhain. Eto ni fynnwch ddod ata fi i gael bywyd.
Neu chi'n meddwl am yr hanes yna yn Luc 24. Dau ddisgybl ar y ffordd i Emmaus. Luc 24, adnod 25. Meddai Iesu wrthyn, mor ddi-ddeall ydych. A mor araf yw eich calonnau i gredu'r cwbl a lefarodd y proffwydi. Ond nid oedd yn rhaid i'r Meseia ddioddef y pethau hyn a mynd i mewn i'w ogoniant. Ac yn ddechrau gyda Moses a'r holl proffwydi, dehonglodd iddynt y pethau a ysgrifennwyd amdano ef ei hun yn yr holl ysgrythurau. Mae rai pobl wedi disgrifio'r Beibl fel llythyr serch, fel love letter o Dduw i ni. A mewn ffordd mae hynny'n gywir yn dydy. Achos wrth i ni agor y llyfr ysbrydoledig, awdurdodol yma, pwy ni'n cwrdd â? Wel, yr un sydd wedi'n caru ni. O'r dechrau i'r diwedd, ni'n cael ein cyflwyno gyda gwaredwr a chibwr. Un sydd wedi'n caru ni a chariad tragwyddol. Un sydd wedi'n creu ni a sydd yn dymuno ein hachub ni o'n pechod a'n cymryd i fod gyda fe. Yn y Beibl, beth sydd dynnu yw holl addewidion Duw. A'r addewidion yna'n cael eu cyflawni yng Nghrist. Yn y Beibl, ni'n cwrdd â'r Meseia yma, oedd yn fodlon mynd i'r groes a dioddau ac i cael ei gladdu mwyn yn hachub ni. Un sydd wedi trefnu hanes a roi cysgod ar ôl cysgod a datguddiad ar ôl datguddiad a'r cwbl yn dod i'w gyflawniad wrth iddo fe ddod i'r byd yma i geisio ac i gadw y colledig. Eto, ydyn ni'n ymddwyn fel petai hynny'n wir? Ydy'r gair yma yn casglu llwch ar y silff? Neu ydyn ni'n gweld, na, mae Duw di ysbrydoli hyn, a dyma fy awdurdod pennau, a mae'n newyddion gwych, achos yn yr tudalennau yma fi'n cael clywed mwy am gariad Duw ato fi yng Nghrist. Nawr na'r peth cyntaf te. Byddwn ni'n gweld mwy ohonyn nhw, ond y Beibl. Beth i ni'n credu fel Cristnogion, pwy i ni fel pobl efengylaidd? Wel, ni'n bobl y gair. Ac wrth gwrs, dyw ddim yn sioc wedyn fod y pethau yma dan ymysodiad. Mae gair Duw wastad i bod dan ymysodiad. Chi'n troi nôl i hanes y creu, a geiriau cyntaf y diafol yw ymosod, ydy Duw yn wir wedi dweud. Ac yna trwy'r Hen Testament, mae pobl yn cwestiynu gair Duw. Ac yna yn y Testament Newydd, mae pobl yn cwestiynu gair Duw. A trwy gydol hanes yr eglwys, a hyd heddiw, yr un cwestiwn, o chi ddim wir yn credu hynna, ydych chi? Falle bod yna rhywun yma bore yma, chi'n meddwl eich chi'n wir? Gair Duw? Wedi ysbrydoli? Awdurdod, y cwbl yn dal at ei gilydd ac yn siarad am Iesu Grist wir? Nawr wrth gwrs, ni methu profi'r pethau hyn. Nhw bethau ni'n gorfod derbyn mewn ffydd. Cymryd Duw ar ei air fel petai. Ond bore yma, os i chi yn clywed llais Duw, os i chi fel y ddau ddisgybl yna ar y ffordd i Emmaus a'ch calon chi yn cael ei gynhesu yno chi, os chi'n clywed ei lais heddi, peidiwch caledu'ch calon. Chwiliwch yr ysgrythurau a dewch ato fe i gael bywyd mwyn ei enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu Emyn i orffen y bore yma. Rhif 282.
Ysbryd Sanctaidd, dyro'r golau ar dy eiriau di dy hun, agor un i'r ysgrythyrau, dangos un i geidwad dyn. O sancteiddian myfyrdodau yn dy wirioneddau byw, crea ynom ddymuniadau am drysorau meddwl Duw. Gweld yr Iesu, dyna ddigon ar y ffordd i enau tlawd. Dyma gyfaill berin ffyddlon, ac a lun yn well na brawd. Nw'n ni sefyll i ganu. Ysbryd Sanctaidd, yr golau ar dy eiriau di dy hun, agor un i'r ysgrythyrau, dangos i ni geidwad dyn. O sancteiddian myfyrdodau yn dy wirioneddau byw, crea ynom ddymuniadau am drysorau meddwl Duw. Gweld yr Iesu, dyna ddigon ar y ffordd i enau tlawd. Dyma gyfaill berin ffyddlon, ac a lun yn well Ac yn awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda bob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.